Assalamualaikum sahabat kicau dimanapun berada. Hari ini kita perawatan burung kacer. Pagi ini kita mandiin burung kacernya dan bersihkan sangkar dari kotoran burung supaya bersih, supaya burung tidak ada kutu. Bisa juga di bak mandi kita tambahkan sampo khusus burung. Dan jangan lupa tiap hari kita selalu kasih bersihkan sangkar sama bersihkan cukup, dan tambahkan lagi itu pakannya. Jangan lupa kasih jangkrik. Saya suka dikasih 5 ekor jangkrik tiap hari, 5 pagi 5 sore, supaya cepat plong. Kalau kroto kan susah, kroto malah. Bisa juga setiap seminggu 2 kali kasih ulat ongkong. Lalu kita kalau udah dimandiin, lalu kita jemur, angin, biar burungnya stabil, tidak mudah sakit. Oke kawan-kawan, simak terus video saya, like, comment, and subscribe. Terima kasih sudah menonton channel Naufal Channel. Jangan lupa subscribe ya kawan-kawan.